Хӕсты цаутӕ сӕ бинонтыл куыд фӕзындысты, уый тыххӕй радзырдтой Дзӕуджыхъӕуы скъоладзаутӕ. Сывӕллӕттӕ архайдтой «Память сильнее времени», зӕгъгӕ, ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсы. Нывӕцӕнтӕ снысан кодтой Афганистанӕй ӕфсӕддонтӕ куы рахуыдтой, уый 31 азы ӕмӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты 75 азы бонмӕ. Мадзал сарӕзтой «Боевое братство», зӕгъгӕ, ветеранты ӕппӕтуӕрӕсеон организацийы хъӕппӕрисӕй. Конкурсы архайджыты сӕ кармӕ гӕсгӕ адих кодтой ӕртӕ къордыл. Ӕдӕппӕтӕй нывӕцӕн ныффыстой 300 адӕймаджы. Мадзалы фӕлгӕты ма фӕсивӕдӕн равдыстой Уӕлахизы бонимӕ баст спектакльты скъуыддзӕгтӕ. Ӕрымысыдысты ӕфсӕддон ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ зарджытӕ. Кадджын уавӕры схорзӕхджын кодтой куыд конкурсы уӕлахиздзаутӕ, афтӕ архайджыты дӕр. Нынешние школьники очень далеки от войны. Ныртӕккӕ скъоладзаутӕ хӕсты цаутӕ хорз нӕ зонынц. 75 азы рацыд. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕндӕр хъайтартӕ сын ис, ног зонындзинӕдтӕ. Хистӕр кары адӕм цы цаутимӕ зонгӕ сты, цы зын ӕмӕ уӕззау уаргъ сыл ӕвӕрд уыдис, уыдон нӕ зонынц. Уымӕ гӕсгӕ арӕзт цӕуынц ахӕм мадзӕлттӕ. Уыдон хӕсты цауты тыххӕй ӕрмӕг агурынц чингуыты, фӕрсынц сӕ хистӕрты, цӕмӕй йӕ базоной, цавӕр зын замантӕ баййӕфта Цӕгат Кавказ, Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ ӕгас бӕстӕ, уый тыххӕй. Афтӕмӕй парахат кӕны патриотон хъомылад.